Shinn. Well, to mention an seo mar sais buíochas a thabhairt an rint cultúr agus na daoine a chur an Slógadh sin le héile agus mar a rá fáilte mór romh a lig go dtí an Slógadh agus mar a bhfuil a sogamh támuid an iarthar bheal Feirste agus seo an dara a bhí an Slógadh againn an seo agus tá mé go háan brodóil a bheith an seo mar os cór os mhuir cór mar inadí iarthar bhfuil Feirste agus a labhairt libh faoi cúrsaí gaeilge in our bártaí. Tá an Slógadh ar an saoil in éis le 20 bliain agus thar na blianta seo caithfidh gur dug rinnean cultúr cuairt ar gach cearn den tír ó tír conal go rinn agus na gaeltachtaí idir adarú. Ní bíonn an amsir có jazz, well, nuair a scríobh mé an méid sin bhí an amsir go háan jazz, so well, ní bíonn an amsir có jazz mar bhí méid an áit ina phleoch fuair ar gúilta agus inniu támuid a lár an dóin, a crí an dóin. So, tá sogab fásta ba cuid den comórú cúig blianas fiche an dhé na stolcan a acras agus bhí cuairt ar maidin ar an Atharlán an a bhuair na fíor cróga sin a lig bás agus bhí méid smaoinú fuair Kevin Lynch bás an Wart Seohagan agus fuair Doc Moore fuair Kieran Doherty bás an Cédín Seohagan. So hart fa an seo 20 bliain is cúga ó hen bhí mise agus ón Caran agus farala istí an Atharlán a cant le Doc agus le Mickey Devine agus Tom McElwee agus bhí daoine eile ní bhí Kevin Lynch ró chin bhí sé istí ar an labba sa Cillian agus bhí a chlán leis agus sílan go bhfuil méid ceart bhí Mickey an, Tom McElwee an, Doc bhí Lorne an ach tá méid smaoinú faoin na daoine fuair bás bhí Pat Beag an, Pat McCune an Feirste. Anyway, Jacker a bhí an agus taispeán na scalcarí doing na blianta ó sin go raibh siad daoiríre agus go raibh siad sa leir faoin méid a bhí le dheanú acu. Sin an ceann den a príomhrudí tá lán príomhrudí an leis na fíor agus na man in prison or Ádhaimh agus na fíor sna blach na hitch ach sin ceann den a príomhrudí go raibh siad go háan daoiríre agus go háan sa leir faoin méid a bhí le dheanú acu. Agus caithfidh muid aniu a bheith mar sin fásta. Caithfidh muid a bheith có daoiríre agus có sa leir faoin méid atá le dheanú againn amach an seo. Nuair an céid thosa an Slógadh 20 bliain ó shin, hín méid go méid sé go mbeidh rint cainteanna agus déaspareachta agus rud beag ceol agus beidir deoch agus crack agrú den na gaeilgeirí sa pártaí. An mar a scrá bhí méid ag plé rudaí tapachtacha fásta. So tá mé go háan sásta go bhfuil méid ag dul ará le seo go fáil. Agus tá agad go raibh inné lá mór den ar ceanara agus ar cara Shinn mar bhí sé ag léamh amach an ráiteas mór ó Osclaíonn na hÉireann. So sin mar 6 sort of surprise party for honne cibne an Shinn a fásta. Mar bha bblion starhfuil an orú
nuair a rinne an hóglaí an ráiteas sin agus go háirithe in dhé sin rinn siad bart do réir a mbraithir. Ach thuig a lán daoine ag an pinse sin go mbeidh deis againn cuid mór obair a dhéanamh chun na barnaí a sin théann a líonú. Tháinig drám bheag go mbeidh an deis againn níos mó a dhéanamh faoin Gaeilge. Sin an rún a bhfuil againn inniu agus thosaigh an drám seo, thosaigh siad prósés a thug moladh doing a bheith iontach tafachtach de Sinn Féin amach an seo. Bhí méid a gcónaí móid ag tacu leis an Gaeilge tá an record solar. A néis bháilgan ar gud gró a dhéanamh in Gaeilge. Na bé deacaráchtaí le seo agus fáil allmhór é chomh maith. Tá mé sé cinse a néis mas féidir leon dul a feim ar an páirtí seo bé me jabal a dul a feim ar an winter an Uillinn seo. Tá sé de rún againn políteacht ré uair a thabhairt de phobal na hÉireann. Tá teanga Gaeilge mar cuid de sin. Tá teanga mar cuid den slí an a míon daoine ag déaláil linn. Tá sé mar cuid den slí an a míon muid ag smuoinemh orainn féin. So bhháilliom nó bhháillinn go mbeidh an Gaeilge lárnach den ailslín atá againn ach ggóthal na hÉireann. So tá tús cotha againn leis an obair crua seo ach tá méid daoiréire agus solar faoin méid atá le dhéanamh againn. So Lori Gearóid linn, Codjigi linn, tá an bóthar fada amach roin ach tá muid ré. So go mbeidh an Slógadh go háan mhaith agus mar a dúirt mé ar dús má bhuíthas de rint cultúr Sinn Féin agus na Gaeilge réala. Sin go mbeidh. Go raibh míle.